Buenas, señores telespectadores de Fion Televisión. De nuevo un programa más de Cuando los sentimientos afloran. Hoy vamos a hablar de uno de los elementos que nos rodea. Todos sabemos que hay cuatro elementos que nos rodean, como es el fuego, la tierra, el aire y el agua. Hoy en concreto vamos a hablar de uno de ellos, del agua. El agua que es esencial para la vida, pero lo vamos a tratar, puesto que cuando los sentimientos afloran es un programa dedicado a la cultura, vamos a tratar el agua de una forma cultural, evidentemente. Es solamente decir que el agua es fundamental para la vida, que el 70% del cuerpo humano está hecho de agua. Y algo muy curioso es que el agua más importante para el ser humano es el agua potable. Bien, el agua potable solamente existe en un 1%, porque el 96% es agua salada, el 1% es agua potable y el 3% del resto del agua está en forma de hielo, tanto en el polo norte como en el polo sur. Pero vamos, esto es hablando de tener conocimiento de la existencia del agua. Pero nosotros, como he dicho antes, vamos a tratar el agua de una forma poética, ya que es tan fundamental para nuestra vida. Sin el agua no podríamos existir. De hecho, hay algo muy curioso, lo leí hace un tiempo, y es que el alimento principal del ser humano, no desde ahora, desde hace siglos y siglos y siglos, es el pan. Claro, el pan sin el agua no tendría razón de ser, no existiría. Pero lo curioso es que el pan y la cerveza es lo mismo, es la misma cosa. Es cereal molido con el agua. La mezcla de cereal molido y el agua, dependiendo en qué cantidad se mezclen y se deje fermentar, conseguimos el pan o conseguimos la cerveza. Esto no quiere decir que si no tengamos pan, que nos bebamos la cerveza en lugar del pan, que sustituyamos la cerveza por el pan, no, ni mucho menos. Pero por curiosidad, simplemente era decir eso, que realmente los componentes del pan y los componentes de la cerveza son el mismo. El cereal molido y fermentado junto con el agua. Pero como ya he dicho antes, vamos a tratar el agua de una forma poética. Y para ello lo que voy a hacer es leer unos poemas que en un día compuse dedicado al agua, que espero que les gusten a todos ustedes, que lo disfruten y que de alguna manera aprecien cuánto, no ya importante, sino cuánto de bello tiene el agua en sí. Así que les voy a leer estos poemas dedicados al agua. El primero dice: Poema al agua 1. ¿A dónde vas, agua pura, mensajera del frescor, que apagas con tu mesura la tortura del calor? A veces eres bravura, otras veces el cantor de la suave ternura del cantar del ruiseñor.
pensar en ti es locura, cuando en mi cuerpo el vigor se acelera con premura, deseando tu sabor. Todos los males tú curas, y al campo le das verdor, cuando recorre llanuras con energía y fulgor. Este es el primer poema. El segundo poema se titula Poema al agua 2. Corre agua con locura, dejando oír tu rumor, impregnando de frescura de los jardines la flor. Eres como criatura que jugando con fervor acelera tu premura, dejando ver su blancor. Si tu presencia perdura, eres como el gran amor que el sentimiento satura, cubriéndolo de dulzor. Riqueza tú auguras, si del cielo eres sudor. Todos aman tu ventura y te esperan con primor. Verte provoca dulzura, tu ausencia es el dolor. Paseas con gran finura, derramando tu pudor. Este tercer poema, dedicado a un molino de agua, nos hace ver la importancia realmente del agua, porque sin el agua no hubiesen existido los molinos y evidentemente los molinos no hubiesen podido triturar el trigo y con él hacer la harina. Así de la importancia que el agua tiene en este poema que con tanto cariño compuse. Poema al molino de agua. En el tiempo origen se pierde, viejo molino que molías, con la ayuda de agua fresca del río que por ti corría. Con tus piedras encadenadas, harina para el pan hacías. Eras gran fuente de riqueza, estar sin ti no podía. Han transcurrido muchos años, años que voz no callaría. Alza el grito, viejo amigo, la historia sobre ti escribía. Y ahora voy a leer otro poema donde tenemos también el manar del agua. Se titula Poema a la fuente. Dulce fuente en la montaña, manantial de aguas profundas, saliendo está de tu entraña y el sentimiento inundas. Querida fuente que baña los pinares que allí abundan, que crece como maraña con sus ramas tan fecundas. Llegar a ti es una hazaña por veredas que circundan. Al verte como ermitaña y pájaros que te inundan. Agua fresca que no daña, sino que alegría infundas. Corriendo entre las cañas, maná que todo fecunda. Y por último, voy a leer un poema compuesto a una antigua fuente.
una antigua fuente que existe en algún lugar del Valle del Guadalhorce, en algún bello y querido lugar. Allí está ella, allí lleva muchos años y espero que continúe muchos años más. Poema a la antigua fuente. Vieja fuente que manaba agua de manantial oculto, 12 caños todos juntos, música fresca sonaba, aroma celestial te daba los romeros y los juncos, todos ellos y muy juntos con sumo amor te cuidaban. La blancura que asomaba hacía de ti un conjunto de maravillosos puntos que el cielo siempre envidiaba. Tus aguas lugares bañaban, el hacerlo todo un culto. Mujeres con gran tumulto a llenar cántaros bajaban. Bien, señoras y señores, señores telespectadores, esto ha sido todo por hoy en nuestro programa Cuando los sentimientos afloran. Les emplazo para una nueva semana y esperemos que estemos todos juntos percibiendo y captando y disfrutando de esto tan maravilloso que es la cultura. Muchas gracias y hasta pronto.